Aga, oleme otsuse vastu võtnud. 24. Küsimus on Karl Erson Pääri tänav 4 krundi detailplaneeringu vastuvõtmine ja avalikule väljapanekule suunamine. Ja ettekandeks on taas sõna abilinna peal Jarno Lauril. Hea volikogu, see on nüüd suhteliselt prominentses kohas vanalinnas asuv krunt, mille planeeringu koostamise on linn algatanud siis juunis 2013 ja siis kokku see planeeringuala on 3000 ruutmeetrit, asub kesklinna vanalinna muinsuskaitse alal. Ilmselt te kõik tajute seda kohta, see on Pääri tänaval, nii-öelda tänava ääres on punasest telliskivist maja ja siis nii-öelda nõlva sisse jääb siis natukene suurem hoonemaht. Nüüd vastavalt muinsuskaitse eritingimustele tuleb olemasolevast hoonekompleksis säilitada ja restaureerida see tänavaäärne telliskivihoone. Samamoodi siis 3 Toomemäe poolset keldrit ning üldjoontes siis see Toomemäe nõlva küljes olev hoone osamaht. Nüüd funktsionaalsuselt on siis tegu 90% elamumaaga ja 10% kaubandus- ja teenindusettevõtete maaga. Lubatud suurim korterite arv krundil on kuni 44. Nüüd vastavalt siis planeeringu algatamise ülesandele on korraldatud ka parkimine, milleks on ette nähtud 34 kohta, mis on nüüd vähem kui me täna lähteülesandeid andes ütleksime. Aga tollel ajal nii-öelda lähteülesandena püstitatule vastab, sisaldades siis 31 kohta elanikele ja 3 kohta ärile. Nüüd detailplaneeringu eskiislahendust on avalikult arutatud siis jaanuaris 2014 ja tänaseks on linnavalitsuse arvates planeering küps selleks, et viia ta avalikule väljapanekule. Ja selline ettepanek meil ka on teile. Aitäh! Palun, kas on küsimusi? Küsimusi ei ole, aitäh. Ja kaasettekandeks palun kõnetooli Verni Loodma. Aitäh, hea esimees ja volikogu liikmed, ka selle planeeringu menetlemisel oli komisjon üksmeelne, et selle võiks saata avalikule väljapanekule ja soovitab seda siis volikogul täna teha. Jääba. Aitäh. Tõnis Lukas, küsimus. Inimeste privaatsus eelkõige, ega sealt ülemiselt korruselt ei juhata vaatama, mis Musumäel toimub. Tegelikult oleks ju proovida. Päris tore, kui sealt piisavalt kaugele näeks. Kas on veel küsimusi? Näed, rohkem ei ole. Väga hea küsimus oli, aga näed, rohkem küsimusi ei ole. Aitäh kaasettekandjale. Repliigisoove. Lõppsõnavajadust. Ei ole, panen otsuse hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 33. Palun hääletada, kes on vastu. Vastu ei ole. Oleme otsus üksmeselt vastu võtnud.